Porina hinwi phaimani Agartala town o kaham kwrwng, phiya ba tabuk wngkha lamani bikhari. Hinkhe tamoni bagwi wngkha o video no puilano hoite paithak jora choyasak nai tongdi. Kwpal ba sak sak sitwgwi da hamya khaikha nakhe ba borno bui de khiklaikha, obo bini kwpal se. Je borokni kok sana thangwi tongo, o borokni bumung hinkhe Sumi Mok. Bini viral video rok norok swkang rogo bo kwbangmano nukkhuna. Teisa haino hai norokno ang remind khlai rinani muchungo je o video no nugwi norok kisa swrwngmung de mano hinwi. Bhagyoni kok eba kwpalni kok de wngma kwlaikha, nakhe ba bo sak sak sitwtwi de sakno dera rikha, oborok joto kubui kok saimanani bagwi choyasak nai tongdi. Je borokni kok sana thangwi tongo ang, o borokni bumung wngkha Sumi Mok, Birchandra Monuni, bini para. Monu Bongkol school ni hoite 8 class pass khlaikha Sumi Mok. 8 class pass khlaibaimani ulo Agartala o porina hinwi town o phaikha. A jaga o khe ba school kaham eba khe ba school paiwi college rok kaham, tuition kaham rok mano hwnwi. 20 bosor no o bwrwi tabuk bikha sanwi lama lama guriwi chawi tongkha. Bikha sanwi last kalo je rang kisa misa manma bai bo sak sakni bohogo bo supungo kisa misa tei bini logi o tongo aming chikonsa bono bo chario tei abono karwi bo bo nesani lama o kwrwngjak. Rang kisa misa mankha hinkhe bo direct nesani bori rok eba norok to saimanna tabukni duniya bobo hai choli tong tabukni society rok. Hinkhe kisa misa rang mankha hinkhe bo o rang manma bai nesani drugs eba syringe rok nawi choliwi tongo. Haikheno bo aste aste nesani lamao kwrwngsugwi thangkha tei yakarwi manliya. Bui bono swngkha hinkhe o nesani bithi nono sabo ri eba boroni man hinwi swngkha hinkhe bo aphuru sao, Agartalani Abhoynagar, Chandrapur, yakhe ba Lakshmi Narayan Mondir omo hai rok kwbangma jagani mumungno sao. A jagao drugs phalnairokni aro kisa misa samung khaiwi rang rinani bodla bono drugs baino methebwi rohoro. Omo hai hinwi bo sawi khwnarikha. Sumi Mok tabuk hinkhe o nesano khibiwi bini nogo teisa bini ama babu eba bini parents rok bai kiphil thana muchungjago tei bo agini hai kheno tabuk sak kaham tong kaham khlaiwi poriwi tonnani muchungjago. Tabuk hinkhe bo katina muchungjago kaisa normal jibon. Hinkhe Sumi tamo sawi khwnarikha kaisa news channel o norok nai naidi bo bahai khe agini hoite bikha biri chana nangkha kaham tongphuruni hoite. Tabuk hinkhe bo bahai khe nesani lamao kwrwngnani nangkha. Obo joto sawi khwnarikha Sumi Mok hinkhe nai naidi norok. নামটা কি আগে? সুমি। পুরো নাম কি? সুমি মগ। বাড়ি কোথায় তোমার? বাড়ি বিশ্রামগঞ্জ। বিশ্রামগঞ্জ না, দূর আছে, মানে, ইয়ানে আমার বাবু বাড়ি রে, বাবু বাড়ি থাকে না, আমার মা বাড়ি থাকে, মনে করো, বিচন্দ্র মনু দিকে। আচ্ছা, তুমি এখানে আগরতলা আছো কত বছর? আগরতলা 4 বছর মতো হয়েছে, 4 বছর আগে বাড়ি গেছিলাম, এরকম হয়ে গেছে গা। তো এখানে তুমি এই যে থাকো রাধানগর বাস স্ট্যান্ডে, কেন থাকো তুমি? তোমার বাড়ি ঘরে কেন যাও না? বাড়ি ঘরে যায় না দাদি, দিদি অভিনগরে ইয়ান একটা ভাড়া থাকছে, একটা মায়া লগে থাকিয়া নেশা কইরা এই অবস্থা হয়ে গেছে দিদি। মানে আরেকটা মেয়ে তোমাকে নেশার ধরিয়েছে? হ্যাঁ। অভয়নগর ভাড়া থাকতে? তো তারপর তুমি এখানে অভয়নগর ভাড়া বাড়ি থেকে এখানে বাস স্ট্যান্ডে কবে? বাস স্ট্যান্ডে মনে করো আমার টিয়া পয়সা নাই, মায়া তো খারাপ কাম করে, উল্টা পাল্টা করে, তারপরে আমার তো এসব সবে করতে ইচ্ছা হয় না। তারপরে আমি ভিক্ষা লামতো গিয়া, ভিক্ষা লামতো গেছি গা, কিতা করবো, এই নেশা ন খাইলে তো আর চলে না যান, এই লিগা। তো এখন তোমার মা বাবা তোমার খোঁজ করে না? খোঁজ করে মা বাবা, বাবা নাই, মা আছে একটা, মা শুকাই গেছে গা আমার কারণে টেনশনে, বাড়ি ঘরে যায় না নেশার লেগা। আমিও বাড়ি সুস্থ হইতে চাই, বাড়ি যাইতো। তুমি সুস্থ হতে চাও, বাড়ি যেতে চাও? ও, চাও। পড়াশোনা করেছো? করেছি ক্লাস 8-এ। ক্লাস 8 পর্যন্ত। কোন স্কুলে পড়েছো? আমরা মনুবঙ্কুল স্কুল নাম। তো এখন যদি মনে করো সবাই তোমাকে সাহায্য করে, সহযোগিতা করে, তুমি বাড়ি যাবে? যাবে। নেশা ছাড়বে? ও, ছাড়বে। টিয়া পয়সা আমার যদি অসুবিধা না হয়, তাহলে আমি ওষুধ মুষুধ সব ব্যবস্থা করে আমি বাড়ি কবে চলে গেলাম গা। মানুষ তো 1 টাকা, 2 টাকা, 10 টাকা এটা দিয়ে তো আমার হবে না। মানুষে খুঁজলে এরকম দেয়, এটা দিয়ে আমার এখানে চলে। একটু বেশি করে দিয়া ওষুধ মুষুধ আমার টিয়া লাগবে না। মানুষে যদি লয়ে ডাক্তার দেখাইয়া আমার সুন্দর করে গড়ে তুইলা দেয়, তাহলে আমি যাবো আর। এই তো। যাবে তো? তাহলে সবাই সহযোগিতা করলে তুমি চলে যাবে? যাবে। এই নেশা টেশা সব ছেড়ে দেবে? ঠিক আছে। Hinkhe norok jotono nugwi mankha na bo tamo tamo sakha. Bo puila bara tongna phaimani, aphuru bini bara ganani borok eba bini dol bai kwrwng laiwi bobo nesa khlaio ba bo bai kwrwng ri rikha. Aboni ulo khe bo kisa kisa nama bai tei kaksugwi manliya, nesani lamao kwrwng sugwi thangkha. Aphuru kheno bini nok huk lamarok pogwi, pornarok pogwi, lama lama bikha biri phano chanani bagwi chesta khlaikha o nesano. Hinkhe jotono sana muchungo norok dol kaham bai tongdi, dol hamya bai tongkha hinkhe hamyano wngnai. Hinkhe je dol hamya eba nesa bori eba nesarok chanairokno bo sana muchungo, buma buphano uansukdi. Norok hai khe si nesarokni lamao kwrwng tongkha hinkhe norokni ukulokni generation no khe norok tamo phwrwngnai? Aboni bagwi jotono aware tongbaidi. Puilani hoiteno o nesa chakha hinkhe bahai khe tamo wng norok nugwino mankha na tabuk o bwrwi lama lama kobor khai bikha birwi chawi tongjakha. Bo nok huk thanani lama phano siliya, nogo bo thangmaya rang puisa kwrwi bai. Hinkhe omo hai de wngwi tongna muchung norok tabukno hoiteno kha sibaidi. Aboni bagwi norok joto o video no share khaidi kwbangma borokno, joto chini Tiprasa luku hoda aware tongnani bagwi.